non è accidatela usci una grande latrina oh basta è un po' casino è un piatto sta dietro ah boh chissima ha picchiato un grip con mira che ci vuoi da sotto e ora ho picchiato sempre mira si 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 accidata che cazzo Milena pure un Brasilei un Brasilei che prendiamo per il culo solo a te e tu dove stai quando fiat faceva la fine dei topi tu dove eri django dove eri in questa giungla dai niente django ma io manco manco col mitro dai poveri django django